yang aku pilih min Lu'ay bin Ghalib, daripada keturunan Lu'ay bin Ghalib. Di antara nama kakeknya baginda Nabi Muhammad ada namanya Lu'ay bin Ghalib. Ya, ada Lu'ay bin Ghalib. Terus sampai menyambung kepada Nabi Allah Ismail bin Ibrahim bin Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Kemudian diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yamutu abuhu wa ummuhu, yang mana kekasihku itu ibu bapaknya wafat. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dilahirkan, ya baru umur 2 bulan di perut ibunya, ayahandanya wafat. Sudah umur 6 tahun ibundanya wafat. Kenapa? Kata ulama, kenapa kok Nabi dilahirkan dalam keadaan yatim? Ya, dilahirkan dalam keadaan yatim, ya baru hidup sebentar dengan ibunya wafat. Baru hidup sebentar dengan kakeknya wafat. Kenapa? Apa hikmahnya? Kata ulama, ya hikmah diantara itu semuanya karena Allah Subhanahu wa taala tidak ingin ada campur tangannya manusia, ya selain Allah Subhanahu wa taala, untuk mendidik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi murni baginda Nabi Muhammad langsung dididik oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam satu hadis beliau bersabda, "Adabani Rabbi wa ahsana ta'dib." Allah yang telah mendidik aku dan itu sebaik-baik didikan. Ya, enggak dididik oleh ayahnya, tidak. Enggak dididik oleh ibunya, tidak. Kakeknya pun enggak mendidik dia, langsung Allah yang mendidik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata ulama, Allah tidak ingin ada campur tangan makhluk dalam mendidik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dididik oleh Allah Subhanahu wa taala, ya apa yang didapatkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguhnya engkau di atas akhlak yang mulia. Bukan hanya di atas akhlak biasa, di atas akhlak yang mulia. Itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, karena beliau, ya Allah jadikan sebagai uswatun hasanah bagi umatnya, ya, teladan yang baik bagi umatnya, yang akan diikuti oleh umatnya. Makanya Allah Subhanahu wa taala langsung mendidik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamutu abuhu wa ummuhu, thumma yakuluhu jadduhu. Kemudian setelah abahnya wafat, ibunya wafat, yakuluhu jadduhu, diasuh oleh kakeknya Abdul Muttalib. Setelah kakeknya wafat, thumma ammuhu syaqiqu Abu Talib. Kemudian paman kandungnya yaitu Abu Talib. Abu Talib itu paman kandungnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Talib ini adiknya Abdullah, ayah baginda Nabi. Ya, yang satu ibu, anaknya Abdul Muttalib yang satu ibu. Ada 4 orang. Yang pertama, ya Hamzah bin Abdul Muttalib, itu satu ibu dengan ayahnya baginda Nabi. Kemudian Abdullah, satu ibu dengan ayahnya baginda Nabi. Kemudian Abbas bin Abdul Muttalib, juga satu ibu dengan ayahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Abu Talib, satu ibu dengan ayahandanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saudara kandung, 4 orang ini saudara kandung, termasuk Abu Talib, saudara kandungnya Abdullah, ayah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itulah ya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah wafat kakeknya diasuh oleh pamannya Abu Talib, ya sampai beliau dewasa. Makanya ya beliau diasuh oleh Abu Talib dan istri beliau yang namanya Fatimah binti Asad. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menamai anak perempuannya yang terakhir dengan nama Fatimah. Sehingga Fatimah, anaknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Fatimah Az-Zahra, mendapat julukan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Ummu Abiha. Ummu Abiha, ibu daripada ayahnya. Ya, Siti Fatimah itu mendapat julukan Ummu Abiha. Kenapa diberikan julukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Abiha? Karena baginda Nabi Muhammad juga pernah diasuh oleh ibu angkatnya, yaitu istrinya Abu Talib yang namanya Fatimah binti Asad. Makanya ingat kepada ibu asuh beliau, anaknya yang terakhir dinamakan Fatimah. Dan Fatimah yang mengurusi segala keperluan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah kewafatan Siti
Khadijah radhiyallahu taala anha. Ya, dan baginda Nabi SAW hidup di rumah Abu Thalib bersama Sayyidina Ali. Ya, hidup bersama Sayyidina Ali waktu itu masih kecil karena Sayyidina Ali dengan baginda Nabi adalah sepupu. Ya, beliau makan bareng, tidur bareng, ya keluar jalan berdua. Nah, itulah kedekatan baginda Nabi Muhammad SAW dengan Sayyidina Ali. Mulai Sayyidina Ali masih kecil, ya sampai beliau Sayyidina Ali termasuk orang pertama yang memeluk agama Islam, menjawab ajakan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk bertauhid tatkala dia masih kecil, sehingga sampai ke Madinah beliau menjadi menantu daripada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi suami daripada Siti Fatimah radhiyallahu taala. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina taubatan sirri kulli hawba wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ihwani wasairil hillani wa kulli di mahabba au jiratin au sahaba wal muslimina ajma amina rabbi asma wadlan wajudan manna la biktisabin minna bil mustafa rasuli nahda bi kulli suli salla wa sallam rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbihi idadat tashi sahbi walhamdu lil ilahi fil badi wa tanahi rabbana rabbana bima ladana rabbi alimta ladhi yanfa'una rabbi bugina bugina nagar badilna fi dinna malikut muntadakar rabbi wafiqna wafiqna lima tardadi kana fi al-karam wa rizqina kul alam la imam khilat ya ala ma nahdu bil khair wa nakwa kull shahr rabbana sallallahu kull shuhur wa kitab al-qamika al-yawm wa qiyad harbana kull diyun qawla ta'diyana wa sallallahu rabbik bi rasulika man sadara sallallahu takshal mustafa wa ila al-haqq da'ana wa wafa bi kitab fil nashi shifa wa la alikram sharafa wa sahbil masabil gharara wa mahdina bi huda wa ja'alna mimman yasaru fi ridak wa ridwan wa yansuak wa la tajal min khalaqa amraka ma sawaq wa sallallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebih mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita telah sama-sama berzikir dan bacakan zikir Asmaul Husna dan juga